Pour l'examen cardiaque, on va s'intéresser à l'auscultation. L'auscultation s'effectue chez un malade dévêtu au moins jusqu'à la ceinture, le patient en décubitus dorsal ou en position semi-assise, du moins au début de l'auscultation. Avec la membrane, on se placera successivement au niveau des 4 foyers stéto-acoustiques. Le foyer aortique au niveau du deuxième espace intercostal droit en parasternal. Le foyer pulmonaire au niveau du deuxième espace intercostal gauche en parasternal. Le foyer tricuspide au niveau de l'appendice xiphoïde du sternum. Le foyer mitral au niveau du cinquième espace intercostal gauche sur la ligne médioclaviculaire. Ces foyers ne correspondent pas à l'emplacement anatomique des valves, mais représentent leur projection acoustique sur la proie thoracique. L'auscultation normale permet d'individualiser deux bruits, B1 et B2. B1 est le bruit le plus sourd. Il se traduit par un poum correspondant à la fermeture de la valve mitrale et de la valve tricuspide. Le B2 plus sec, assimilable à un tas, correspondant à la fermeture des valves aortiques et pulmonaires. Entre B1 et B2 survient donc la systole. Entre B2 et B1, c'est la diastole. Physiologiquement, les valves ne font pas de bruit en s'ouvrant. Un souffle est un son émis par le flux sanguin turbulent passant à travers une valve anormalement sténosée ou perméable. Il se traduit par un son soufflant présent entre soit le B1 et le B2, le souffle systolique, soit entre le B2 et le B1, le souffle diastolique. Pour savoir si un souffle entendu à l'auscultation est systolique ou diastolique, on palpera le pouls radial en même temps que l'on ausculte. Si le souffle est contemporain du bondissement du pouls, il est systolique. D'une façon générale, l'intensité du souffle n'est que rarement corrélée à l'importance de la sténose. شد النفس. هاي تنفس توا. عاد شد النفس بقى. صحيت. شد النفس. هاي تنفس توا. عاد شد النفس. صحيت. شد النفس. اتنفس توا. تجي بالتكة تدور على جنبك اليسار. صحيت. شد النفس. صحيت. نرجع على ظهرنا. شد النفس.